Mangkana jhâ' ghulâ naè'. Apa-napa? È TikTok, mon ta' nyèssènè zaman mangkèn, bakal ngeppok bântong kèng Fortuner. Pottrana sampèyan nyongngo' TikTok kabbhi. Di saat bâdâ kèyaè maso' ka TikTok sampèyan tèghel. Berarti pottrana sampèyan soro nyongngo' tongkèng kabbhi. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Al-Mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para tokoh masyarakat, para sadah, para habaib, sadhâjâ ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi tor ta'zimi. Wa nakhussu bidzikri ajunan sè molja Kiai Haji Farisi, ajunan sè molja Kiai Haji Isam, ajunan sè molja Kiai Muhsi, ajunan sè molja Kiai Haji Bakri, jhughân ajunan sè molja Kiai Masduki, ajunan sè molja Kiai Abdul Fattah, jhughân Bapak Kepala Desa Rosidi, Bapak Rosidi, sadhâjâ ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi tor ta'zimi, sadhâjâ tokoh masyarakat, para guru, para asatidz, sadhâjâ hadirin, sadhâjâ hadirat rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, asokkor dâ' ajunan Allah. Alhamdulillah, malem mangkèn dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpasèngajhi. Alhamdulillah, ètakdir bhâghus è malem mangkèn, malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bhâghus dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhunnya bân akhèrat. Amin. Salat bân salam kaator dâ' Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân dâ' para kalowarghâna, para sahabatta, para tabi'in, para tabi'it tabi'in. Para rabu sè bâdâ molja, sebelum abdhina menyampaikan mau'idhah ka'dinto, abdhina nyo'on sapora sè sanget rajâ dâ' ajunan sadhâjâ è dâlem keterlambatan ka'dinto. Bâdâ faktor onjhângan sè seharusnya malem ka'dinto miskomunikasi ternyata ècatet malem mangkèn. Dhâddhi padâ nèser, Pak, orèng la karè ngondang, lerres ghi? Jhâ' kaulâ ghi' buru Isya ngèssè'è è tellana ghâllu. 30 kilo lebbi, Pak, dâ' ka'dinto. Kaulâ nyetir dhibi'. Ghi' èsetop ghi' buru bi' polisi, ètotop padâ klothong napa? Tong-katong napa? Èngghi, jhâlân ta' bisa. Èngghi. Pur saor. Dhâddhi, abdhina nyo'on sapora sè bânnya', ajunan orèng paya, bâdâ sè atanè, sè alako ghellâ', para kiai, para tokoh sibuk. Abdhina nyo'on sapora atas keterlambatan ka'dinto. Kèng, insyaallah, rassana sakejjhâ', ya, insyaallah. Amin. Kenapa? Sakejjhâ', ya. Ini sajjhâm lagi. Mulai asar. Alhamdulillah, ghi' pastè tapangghi sareng ajunan sadhâjâ. Ajunan tarètan dân kaulâ padâ Islam, padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aslina, Pak, è pangajiân ka'dinto sè tunggu sareng ajunan sadhâjâ, bânnè locona, bânnè kerrassa, bânnè robâna sè apangajiân. Tapè èlmo sè bhâkal èandi'â sareng ajunan sadhâjâ, laènna hajâ è ajunanna Allah. Bhâkal sennengnga dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ kalabân barokahna ngajhi è malem mangkèn ka'dinto, Pak. Amin. Napa polè bâdâ ulama sè adhâbu, "Thalabul ilmi sa'ah ka ibadati sittina sanah." Orèng ngajhi sajjhâm ka'dinto padâ bân ibadah 60 taon jhâjhâna. Mangkana, Pak, manabi ajunan marèksanè, tamba' bâdâ sala sèttong carèta ka'dinto. Carètana Imam Syafi'i sareng morèdda santrèna Imam Hambali, Ahmad bin Hambal. Imam Syafi'i ka'dinto aghâdhuwân santrè. Asmana Ahmad bin Hambal, sè mangkèn ka'dinto madhab sè mangkèn madhab Hambali. Aghâdhuwân pottra binè', aghâdhuwân pottra Imam Ahmad ka'dinto. "Ba, sèngko' penasaran, èngan sapa sè Imam Syafi'i?" Èncan alim, èncan ulama, lo ra onjhâng ka roma, engko' èngko' tao ka ulama. Na'-kana' lambâ'. Nèka ghi' kana', gitu. Na'-kana' lambâ' la nyasar ka ulama. Mon na'-kana' mangkèn bhunten, sè la neggu' TikTok, la ta' penasaran ka ulama. Èngghi palèng sè ècokko' Upin Ipin, èngghi. Èngghi, pon. Laèn bân rèng lambâ'. Rèng lambâ' ka'dinto Imam Syafi'i saos omor 5 taon hafal Qur'an. Lah, ghulâ bân ajunan sadhâjâ omor 5 taon alako napa? Ghi' bhândhâna nang lèker. Mon na'-kana' mangkèn omor 5 taon alako TikTok. Sehingga pottrana Imam Ahmad bin Hambal penasaran, "Lo ra ondhâng Imam Syafi'i, Pak?" Èondhâng. Èondhâng è sèttong malem, èpakon kèlem, èmassa'aghi. Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto orèng alim, santrèna Imam Syafi'i orèng alim. Nèka ajunan sadhâjâ malè, maonèngè bahwa barokah ka'dinto bâdâ, Pak. Barokah ka'dinto bâdâ. Dhâddhi, di saat èondhâng sareng Imam Ahmad bin Hambal, rabu Imam Syafi'i ka'dinto, èmassa'aghi. Èmassa'aghi. Dhing èmassa'aghi angghepna sosok blugil. Bânnya' nasè' ka'dinto èhidangaghi dâ' Imam Syafi'i. Ajhâbhâr èghemmet Imam Syafi'i. Dhâddhi, di pottrana hormat. Ampon la ghellâ' bâdâ prasangka ta' bhender. Ma' bâdâ rèng alim jhâjhân ngakan. Biasa gitu, kan? Èngghi. Ma' bâdâ rèng alim jhâjhân ngakan. Èncan alim. Èncan ahli apa? Ma' jhâjhân mon soro ajhâbhâr. Pon. Mon ajhâbhâr, ternyata bâdâ sholat malam. Langsung rèng-sarèngan. Sampè' sobbhu èsendhengngè, ta' abhâjâng malem, ta' sholat malem, Imam Syafi'i. Parèksanè ka apa? Ba, èncan ulama, èncan mujtahid, èncan andi' mazhab, èncan hafal Qur'an, èncan pènter tafsir, èncan pènter istinbat, èncan pènter istidlal, ghellâ' bi' sèngko' èkorno', adhâ'âr bânnya', pas ta' abhâjâng malem, Ba. Lah, na' cè' iyâ mangka kaya gini. Di saat Imam Syafi'i ghubur, tarangko ka'dinto ghuru, nyo'on patanya. Ka'dinto ana' ghulâ penasaran, mending ajunan ghellâ' ka'dinto dhâ'âr bânnya'. Hati ponapa ka'dinto nyo'on sapora? Èjâwâb bi' Imam Syafi'i. Iyâ, sèngko' ngakan makanan bânnya'. Engko' mon ngakan biyasana sakonè', kèng mon satèya rè sèngko' bânnya'. Polana sèngko' tao, sapa sè andi' nasè' rè? Ulama. Dhâ'ârânna ulama, sè bâdâ è dhâlem ulama nèka tamba. Ulama jâ' tas ka'dinto tamba, Pak. Positif, Pak. Ta' nyengke cerita gimana? Ternyata nasè' ulama. Nah, pokoknya boleh, non. Ajunan sadhâjâ an-nazar ilal alim, artinya, an-nazar ilal ulama ibadah. An-nazar ila wajhil alim ibadah. Nèngalè sampèyan, bâdâ rèng alim. Contoh, apa tidak kita, di Sumenep sè masyhur, alim nama Kè Taifur. Èngghi. Èngghi. Sampèyan ta' osa atanya ka Kè Taifur. Makè ta' asal bocah mandheng kalabân parasaan lebur ka'dinto. Dhusana sampèyan sè ngènè sapora. Kèng mon sanajjhân tobat, yâ. Ta' kèra sapora. Kecuali sampèyan tobat. Kèng mon dhusa kènè. Bâdâ dhusa kènè, bâdâ dhusa rajâ, Pak. Nah, dhusa kènè tadi kalontor, gara-gara ngèko para ulama. Kenapa? Panèka rahmat. Pon. Mon sampèyan nèngalè kalabân parasaan lebur, panèka sareng ajunan Allah ècipta'aghi malaèkat liyastaghfira lahu, untuk nyapora'aghi dhusana orèng sè mandheng ulama, sè lebur dâ' ulama ka'dinto, ila yaumil qiyamah, sampè' ka arè kiamat. Ènyo'on sapora'aghi bi' malaèkat ka'dinto. Atèn, Pak, manabi è zaman lambâ' sakral, Pak. Arè mon è zaman mangkèn ghi' cokop. Mon can kaulâ panèka ghi' ta' dâpa' ka dârâjhât ulama. Hamid panèka ghi' ngodâ. Hamid panèka ghi' lebur maènan. Hamid panèka ghi' bânnya' dhusana. Hamid panèka orèng kas-rakas, mon parlo ghântengan sampèyan. Kèng dhân ghulâ nyo'on tolong, tè. Sampèyan bân pottrana sampèyan, torè mangkèn ajhâr kadhi ponapa molja'aghi orèng ahli èlmo. Ulama panèka pasèra? Jhâman alim. Mon alim, sèttong orèng, sèttong orèng alèm. Mon ulama, bânnya' orèng alèm. Dhâddhi, di saat bâdâ orèng ahli èlmo, pottrana pasèra bhâi, makè bânnè toronna rèng rajâ, makè bânnè pottrana kèyaè, makè bânnè pottrana habib, mon orèng ka'dinto andi' èlmo, ngamallaghi kalabân èlmona, ahli fikih, ahli tafsir, sèyom tana, tè, makè ta' ghuru. Panèka orèng sadar bahwa molja orèng andi' èlmo ka'dinto, Pak. Bahkan ghulâ bân ajunan sadhâjâ, ghulâ jin. Trè-santrè lambâ' ka'dinto, Pak, dhâri tako' pegghâ' bân ghurun, makè ètokol bi' ghurun, andi' sala. Molè, Cong! Molè dhâri tang roma! Molè kakè jhâ' mondhuk ka sèngko', nyarè mondhuk laèn, ondur! Anapa jhâ' kon-santrè? Ta' langkong, Kèyaè. Ango' èpatè'ana bâ' dhibi', Kèyaè. Dhân ghulâ, ango' kalaparanna, Kèyaè. Ango' ta' bisa ngakan, Kèyaè. Daripada dhân ghulâ pegghâ' sareng ghuru dhân ghulâ. Ajunan orèng alèm, Kèyaè. Èpakowa dhân ghulâ bi' malaèkat laèn arè. Èpakowa bi' Pangèran. Karna ponapa? Orèng mon pegghâ' bân ghurun padâ bân pegghâ' Allah. Orèng mon pegghâ' bân ghurun padâ bân pegghâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa ka'dinto, karna ghuru lebbi agung daripada salaènna. Bahkan para ulama ka'dinto bâdâ dua pendapat, Pak. Ka'amma molja orèng alèm bân rèng seppo? Ka'amma molja ghuru bân rèng seppo? Panèka bâdâ ulama yang berpendapat sèttong. Cek rame. Panèka bâdâ ulama yang berpendapat saka'dinto. Molja'an pakadâ'ân rèng, pakadâ'ân bân ghuru bân rèng seppo. Apa napa? Mon rèng seppo arabân ana', makè ana' polè ghi' kènè', èparajâ bhâdhânna, èparajâ èpasèhat bhâdhânna, jasadda. Tapè mon matè, jasadda èkakalola. Ancor jasadda. Èpasoghi bi' rèng towana, apa mobil ta' noro' ka alam kobhur, roma ta' noro' ka alam kobhur. Tapè apa napa mon ghuru, ma' lebbi hormat, apa napa ghuru panèka adidik jasad bân erroh. Sedangkan erroh èsambi laèn ka sowarghâ, èsambi ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh. Pottrana sampèyan èdidik ka sèttong madrasah. Pottrana sampèyan èdidik ka pondhuk. Bi' ghuruna bâ'na, "Cong, pajhujhur. Mon nèmbhâng bhâko, pajhujhur. Mon nèmbhâng bhâbâng, pajhujhur." Apa napa? Mon ta' jhujhur, naraka, na'. Padâ bân ngèco'. Nas Al-Qur'an, "Wailul lil mutaffifin." Calaka orèng sè rocè tèmbhângan ka'dinto, calaka. Sampè' di saat orèng laèn arè campur nyabân. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah," ya, Pak, hati. Orèng sè di-budi bisa ngoca' la ilaha illallah di saat matè, maka kan talqin, bener, "Ayo, Pak, ikut, Pak. La ilaha illallah." Orèng mon ajâwâb la ilaha illallah, kan, paghi' rundingan para malaikat. Bâdâ malaèkat nèka sè mator ka Pangèran, "Pangèran, kadhi ponapa panèka sè bisa ngoca' la ilaha illallah? Sedangkan lakon è dhunnya, rocè tèmbhângan, ngèco'an sannyo, amèn srot." Ta' bâdâ sè bâghemmet. Sedangkan kan bâdâ, di-budi sadar ka'dinto èpakempo', èncè'aghi ka bibir malè ta' bisa kabbhi la ilaha illallah. Mandhâr jâwâb ghi. Mandhâr salamet, ya. Amin. Makanya jujur, deh. Odi' panèka bhuto jujur. Jujur panèka bukan untuk pedagang saja. Jujur ka'dinto sadhâjâ ustad pajujur. Mon sadhâjâ kèyaè, ghulâ ta' bâ'na kali ngoca', ghulâ nyetas dan ghulâ, Pak. Dan cè' tas-ngatas, rè'-kèrè' tinggal ghulâ, Pak, ghulâ jadi tentara, Bapak, ya, rezeki. Neng mangkèn mangala setara, bukan viral semua. Ini Pak Kiai, saya pernah, Pak. Saya nggak jaga tentara. Sadhâjâ ustad ghellâ' nonton ghulâ dhibi' sè ceramah, aku tuh jujur. Jujur kok kadhi ponapa? Bismillah, lillahi ta'ala. Bâdâ rèng lebur, iyâ. Tadâ' rèng lebur, iyâ. Yang jâgâ boleh, iyâ. Ta' yang jâgâ boleh, iyâ. Ta' cocok ceramah, kurang serius. Biarkan. Biarkan. Ghulâ lambâ' teman yang bâ' atasan ghulâ. Marè apangajiân. Dhâri dimma, Jo? Apangajiân. È dimma? È palampa'an sampah. Yâ, dâ' enna' baju. Sè ta' jujur, yâ, ghi. Sampayaghi, na'. Makè la paèt, sampayaghi. Bânnè kèng terro viral, bânnè kèng terro raddhu, bânnè kèng terro èonjhângan. Mon tadâ', mon seumpamana orèng teppa' lebur ka sè loco, dinah, na', ta' osa co-maloco. La kala' kancana. Orèng lebur sè kerras, dinah, na', ta' osa ras-makerras. Kerras bâdâ è kakè, loco bâdâ è kakè. Pabhuruwaghi pajhujhur dâri atè. Mon tadâ' rèng onjhâng, awak bâbi bâdhu. Apa kerras? Awak bâbi bâdhu. Apa kakè la kawènan? Awak kakan. Kaulâ, iyâ. Iyâ, Bi. Iyâ, Bi. Ah, sampè' bâdâ saporana. Sampè' bâdâ nasèhat, Pak. Nasèhat ka'dinto bhidhâ bulâ ngèngè'è sampè' mangkèn. Yâ, bâlâkka. Mon kakè ta' andi' salabât, jhâ' kala, jhâ' sa-kasa. Ta' osa siaran è attas panggung. Ora sè bâdâ molja, kaulâ ta' andi' makè salabât, ampon, ta' osa, ta' osa siaran. Sampèyan mon siaran kadhi ka'dinto ta' ikhlas. Mon ta' andi' jhâ' kala. Mon enjâ' selesai. Bâdâ èngghi, tadâ', kenapa? Apa-napa? Ghellâ' panèka urusan ghellâ', Pak. Manabi bahas ghellâ', Pak. Kèng apa-napa? Kadhâng orèng ka'dinto, Pak, sè terro tampil lebih hebat daripada yang lain, terkadang harus menjatuhkan yang lain. Lerres èngghi? Marèn sonnat, enggak boleh. Sonnat, boleh. Dhâddhi, è dâlem hal ka'dinto, Pak, jujur ka'dinto penting. Contoh, nyarè ilmu. Seorang nyarè ilmu butuh kejujuran. Seumpamana, dhân kaulâ ana' abi, yâ, lho, kaulâ aghâdhuwân abi. Abi dhân kaulâ panèka andi' pondhuk rajâ, andi' santrè bânnya'. Mon kaulâ panèka ngajhi, napa kèya ngajhi? Dhân kaulâ terro ngajhi, tako' lèngarè pondhuk tadâ' ghântèna. Ta' ikhlas. Ta' jujur panèka. Orèng ngajhi panèka tadâ' ollè. Mayu ka kabhutowan nyokorè padâ ajunan Allah sè èparèng ka abâ' ka'dinto akal panèka. Nomor duwâ', kèng terro semma' dâ' Pangèran, nyarè ridhona Allah. Duwâ' karo tojjhuwânna rèng ngajhi. Mon bâdâ rèng ngajhi makè, qalal musannifu rahimahullahu ta'ala, atau bâgâlân furudul wudu'i sittatun. Apa tojjhuwânna kakè ajhâr fardhuna wudu? Malè-lènarè kok dhâddhi ustad. Di saat dhâddhi ustad kok dhâddhi terkenal. Orèng nyèyom tang tanang. Lènarè kok ahli zakat. Lènarè bânnya' rèng asalaman ka engko'. Panèka dhunnya panèka. Calaka orèng ngajhi ilmu apa ka'dinto. Nèka lebbi berrâ' polè, tè. Mon sampèyan jhâ' dhâng-padhâng ka pasar, kan nyarè dhunnya. Bhunten sampèyan ta' dhusa, tè. Kor jhâ' ma'-tama'. Èngghi. Kor jhâ' ma'-tama'. Nèka la apa sampèyan? Kan tangan kita usahakan kurang apa kancang. Afitna kepada dituyul apa? Afitna kepada larangan, sampèyan jhâ' mellè tangan di boy, la jhâ' mellè, ampon jhâ' kajhi ka'dinto. La juwâl, paghânteng juwâlna, pajujur sampèyan carana juwâl. Jujur panèka marketing terbaik è dâlem Islam, Pak. Sampèyan entar ka dhân kaulâ, pabhecce' asapèda, nèka busina matè. Ternyata, ponapa, aparèng obâng ka dhân kaulâ, ya, 100.000, kabelli busi bi' kakè. Ka dhân kaulâ, kaulâ pèkkèr, ma' 100.000. Ternyata sè bukka', kèng kabelli busi rosak sakonè', nèka sambung, ayo pasang polè busi. Bâli busi kakè ta' arapa. Kèng robun kabelli bi' sèngko' sambung. Ya, 100.000 kok minta 5.000, boy. Sampèyan pagghun bâli polè ka dhân kaulâ, tè. Anu bengkel jujur. Nèka marketing, ya, Man. Market yang paling baik adalah market kejujuran. Mangkana kaulâ bân ajunan, mon ta' jujur, tè, kaulâ marè entar ka bengkel, tè. Nyoba sapèda, tè. Ècè' pon nyobâi kabbhi, tadâ' sè nyobâi, tè. Apin, bhunten apa la 3 juta. Nèka kaulâ sampè' mangkèn, jhâ' ta' entar bengkel nèka, boy. Dhâddhi sampèyan ka'dinto, torè jujur. Malè apa-napa? Lèna kèng cabutan nyabân malè ghâmpang, Pak. Jujur panèka tè bâdâ tello'. Sèttong jujur ka abâ', nomer duwâ' jujur ka orèng, nomer tello' jujur ka Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' kèra bisa jujur ka orèng, mon ta' kèra bisa jujur ka Allah, mon sampèyan ta' bisa jujur ka orèng. Conto, mangkat ka Mekkah, mo' saumroh. Pas atawaf, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Adu'a ini, Pak. Ya Allah, mon sowara, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sampai nangis, sampai kecil, sampai kasta-kadusan. Bener lah, kan? Kèng malaèkat, na'-kana' nangis. Sè umroh la nyèko orèng. Parcoma. Torè, kaulâ sedekah sampèyan, kèng kaulâ nyopir dulu ka pasar. Ini kan mangkè lalakon haram, mè' budhi motor ta' haram, apa ujang dia, itu banyak. Jangan halal sekali ngaji, ya pun saya. Billahi ta' kèra ollè ghânjhârân sampèyan, mangkè pèssè sedekah ka habib, ka kiai, ka ulama. Justru sampèyan tanggung jawab è ajunanna Allah. Adâ' arèya ulama bukan pèssè haram. Contoh, kaulâ bherri' pèssè bi' sampèyan. Kaulâ ta' ngolè pèssè sampèyan ollè kamma. Sampèyan ollè nyopèt ghellâ' è pasar. Ayo parèngaghi ka dhân kaulâ. Oh, parèngaghi ka dhân kaulâ. Halal nèka bales. Nèka pèssè, nèka ka dhân kaulâ halal. Karena kaulâ ta' ngolè. Kaulâ parèngaghi sampèyan. Berarti yang bertanggung jawab di hadapan Allah sampèyan. Mon ka kaulâ positif, ya urusan aneh. Mon ya urusan kadhâng ya haram. Èngghi. Èngghi. Urus kabbhi haram kabbhi, mon kasar-kasar. Torè la paurus, boleh mek di desa, sambil ini sih tak beres, ya. Kira aja urus serah mereka ada sopan. Serah sopan aja, ada. Nah, ini èngghi. Èngghi. Èngghi, mau beli-beli pèssè, orang bener sama pèssè, ada di pèssè. Apa kagak lapor? Lupa èngghi, selagi mau perasaan orang, mana beli pèssè, orang, kamu mana? Tulus. Kerja minta, kan nggak gitu. Beri, curi kemma, kan sala dinto. Cè' la ngala' bhâi, aberri', kan sala dinto. Lerres èngghi? Dhâddhi kadhâng kaulâ ta' haram. Pas sè rèna ya, junna Allah sè tuntut. Saberri'. Sampè' kaulâ bân ajunan sadhâjâ saat mangkèn, manabi aghâdhuwân otang. Aghâdhuwân otang, Pak. Ternyata andi' otang ka si fulan, sampèyan aghâdhuwân otang, otang ka Hamid. Ternyata sampèyan pèssè haram. Wah, itu serra ka dhân kaulâ. Dhân kaulâ nyerra otang Hamid ka sampèyan. Kita ala' bi' dhân kaulâ. Ternyata pèssè ollè ngèco' sampèyan. Nèka sampèyan pagghun andi' otang è junna Allah. Bahkan nambâ otang. Apa napa? Kan ghellâ' pèssè haram, pèssè sè kala. Pas ka kaulâ ghellâ' kita nyerra sampèyan. Paksa, apa, anu, sè majâr otang, itu pèssè haram. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ ngasètè. Sèttong koncèna pajhujhur. Lerres èngghi? Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja, è dhâlem carèta akadhi ka'dinto, dhân kaulâ ghellâ' acarèta Imam Syafi'i. Kadhi ponapa Imam Syafi'i sè nyabis ka Imam Ahmad bin Hambal. Ternyata malem, Pak, bi' pottrana ka'dinto, Pak, sala adhâ'âr bânnya', alasanna tao, jhâ' barokah. Èngghi, sènga', dhâ'ârân sè bâdâ sampèyan mon nyabis ka kèyaè, mon èbèrri' dhâ'ârân, dhâ'âr, Pak. Kèng mon ta' èbèrri' dhâ'ârân, tao samè, ta'? Oke. Non barokah ka'dinto. Mula-mula pangajiân menarik. Kamu. Cuma ngerti ya, Pak. Lepas dari lama. Sandal ghulâ èlang. Oke, sandal penceramah lah. Sandal ghulâ èlang. Ternyata saya, ya, gue pipi ke dapur. Ya, gue pipi ke dapur. Pas saya kalah lagi. Kèng ngamri bro, kan kayak gitu. Kok ngamri bro? Karena alas ya. Kita ndak barokah, mon nyerobot. Sè barokah nèka mon alim kan sangat jento. Dhâddhi ajunan mon nyabis dâ' dâlemma Kè Saiful, nyabis dâ' dâlemma kèyaè-kèyaè sekitar ka'dinto. Kèyaèna alim, ahli ilmu. Ternyata yang kaya make kopi, kopina ghemmet. Kopi sè gelas, kassa tambâ. Tambâ, banyak beri tambâ penyakit, penyakit luar malolo. Beri darah tinggi malolo. Beri jantung. Tambâ atèna kamu tetangga di sepeda mulai tak pegel. Èngghi. Tambâ atè molaè ta' terro alembhâi. Tambâ atè molaè narèma ka pas takdir dâri ajunan Allah. Molaè ghulâ bân sampèyan odi' tennang, molaè odi' nyaman. Mon sampèyan atèna luas, atèna molos, atèna potè, ta' èrè, ta' bâjâng, ta' dendam, otomatis jasadda sampèyan sehat. Mon jasadda sampèyan sehat, berarti sampèyan kowat untuk taat ka ajunan Allah. Tapè mangkèn la sampèyan ajâgâ kasehatan, olahraga, ngatèlè tatangghâna kè tahu. Apa napa? Polana andi' Avanza. Ngatèlè tatangghâna la tinggi. Apa napa? Polana andi' Romanita. Pokok sampèyan ta' Budina karena bânnya' pèkkèran ghering, ècapo' komplikasi. Entar ka dokter, sampèyan bânnya' ghibâ dhâ'âr kèkèl. Nya' dokter. Èjâwâb bi' sè ghering, "Kaulâ ta' toman dhâ'âr kèkèl, Dok." "Anapa?" "Kèng bânnya' pèkkèran." Èngghi panèka. Kaulâ bân ajunan ta' nyarè sehat. Èngghi? Pon. Ètanya'aghi polè bi' pottrana, "Cè' pon, orèng mon malem, panèka èpakon abhâjâng malem." Imam Syafi'i jhughân bhunten, Pak. Ta' solat, Pak. Èparèksa, "Kadhi ponapa ka'dinto, Imam?" "Engko' ghellâ' sè bhunten, engko' ta' tèdung. Engko' istinbat, engko' istidlal, makalowar dhâri 1000 hokom dhâri Al-Qur'an. Samalem mèkkèrè Al-Qur'an. Artèna mutlak. Mangkana kaulâ mon arè' ini sempat èkritik orèng, Pak. Masalah bhâjâng malem kan, itu kan urusan dhâri kaulâ bân Pangèran. Karena sih, kaulâ bhâjâng malem, ta' bhâjâng malem. Tapè ulama zaman mangkèn bân zaman lambâ' nèka ta' bisa padâ, Pak. Bhuju' è zaman mangkèn bân è zaman lambâ' nèka ta' akan bisa padâ. Lambâ' bhuju' panèka apa? Terakat. Bahkan ghâlânon-ghâlânon, kalambhi mungkin dârâjâ lambâ'. Atau lambâ' sarong panèka ta' patè ghântheng. Lambâ' bhuju' ta' sarongan BHS. Sandal bânnè Carvil lambâ'. Bânnè Crocodile. Bânnè. Sandal bhuju' lambâ', ponapa? Ghâmparan, kaca', dhi' lambâ'. Sè padâ dhi bhuju', apa napa? Atrakat, atapa, kalabân zaman masing-masing. Dhâddhi, mon sampèyan mangkèn pas èpapadâ'aghi bân bhuju' sè lambâ', pas kèyaè tekkan bhuju' bân kèyaè sè lambâ', èngghi buwâng kabbhi inovan kassa'. Sareng paduka. Positif tellat entar bhâjâng dhuhur. Kasa'dinto, dhâddhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ tergantung kalabân zamanna. Manabi è zaman lambâ' ka'dinto, Pak, tadâ' orèng amaèn TikTok, tadâ' orèng amaèn Instagram. Dâ' kaulâ panèka, Pak, cara menyampaikan panèka ghâmpang, karena kenapa? Bisa ghâmpang, kadhâng malarat, kadhâng andi' tantangan jhughân. Karena yang lambâ' panèka bânnya' ta' pènter, Pak. Maksudnya, orèng rakyat masyarakat lambâ' panèka bânnya' ta' pènter karena informasi ta' terbuka. Coma TV lambâ' malarat sè andi' TV. Dhâddhi, ittaqullah. Orèng patuh dâ' ulama. Mon mangkèn orèng ter-pènter kabbhi. Buka TikTok, ter-pènter kabbhi. Buka panèka, oh, ya, kadhâriyâ, arèya kadhâriyâ. Oh, buka kabbhi mangkèn. Dhâddhi, è sèttong bâkto panèka boleh kritik orèng. Buh, mon la makan setia. Nge-live TikTok malem. Dhing kaulâ jâwâb, èngghi jhâ' kaulâ dhâddhiyâ bhuju' è taon 2040. È taon 2070, kaulâ dhâddhiyâ bhuju'. Bhuju' è zaman mangkèn. Apa-napa? Jhâ' kaulâ nge-live è TikTok. Kaulâ buka pertanyaan è TikTok. Abahas tentang hokom. Ayo, sapa sè atanya ongghu? Sè atanya hokom tellak. Sè atanya hokom iddah. Bânnya' orèng ta' iddah. Bahkan bânnya' orèng alakè ta' marè iddahna. Kassa-kassa. Bânnya' orèng atellak tello' ternyata bisa roma. Bânnya' orèng atellak tello', ghâlânon korma saiddah olè apa polè, nèka fatwa ngawur. Bâdâ orèng panèka, bâdâ orèng panèka. Mangkana jhân kaulâ naè', apa-napa? È TikTok, mon ta' kèsèn è zaman mangkèn, bakal ngeppek bân tongkèng Fortuner. Pottrana sampèyan nyo'on TikTok kabbhi. Di saat bâdâ kèyaè maso' ka TikTok, sampèyan tèghel. Berarti pottrana sampèyan soro nyo'on tongkèng kabbhi, ngghi. Panèka mangkèn ta' akan ghâllu, ta' habis pikir dhân kaulâ. Di saat bâdâ motivasi, kalabân amodel na'-kana' mangkèn. Boh, jhâ' la kèyaè satèya acalana'an, terserah. Orèng acalana'an ta' murtad, orèng acalana'an ta' dhusa, orèng semmir ta' dhusa. Apa-napa? Kèra jhân-jhân dhât-ngodâdhân, polè dhât-ngodâdhân ta' buru. Mon ta' èsangger pasèra lèna dhât-ngodâdhân. Mon la amoso, jâpa bân para ulama, pasèra sè ngorang tahlil. Pasèra sè ngorang maulid, sè ngamaulid ghâ' palapa tao dâteng. Apa napa? Kaulâ jhâu dhâri para kèyaè. Mangkana semma'è dhâggi' sokonnè. Oye, Kè, ambu, Kè, sè nyabu, Kè. Oye, Kè, ambu sè ngeslot, Kè. Dâremma carana, dâremma carana, dâremma carana. Èpabhâreng, èberri' kagiatan. Oye, sempat aghi ngajhi. Na'-kana' dhât-ngodâdhân. Èsoro ka masjid. Positif, A1 ta' randhâ. Berarti mungkin kafe jadi masjid. Enter kafe, guys. Kaulâ lambâ', Pak, è taon 2016, ora taon 2016. Kaulâ ngajhâri fardhu wudu bân syahadat è kafe. Ngajhâri cara wudu sè bhender dâri arè Kanjeng Nabi. Bâdâ sampè' atanya. Kadhi ponapa, Kèyaè? Kaulâ mon abhâjâng mon ta' ngangghuy sempak pessa iki. Torè pertanyaan panèka iki. Orèng abhâjâng ta' ngangghuy sempak karena cokop totop aurat, bujur sampè' ka to'ot mon rèng lakè'. Kamma toman bâdâ orèng nyoro kodhu asempak? Kan berarti ilmu ta' maso' sakalè. Pasèra sènter? Jhâ' sè obu' konèng bâdâ ommat Kanjeng Nabi. Sè nyabu bâdâ ommat Kanjeng Nabi. Sè ngesot bâdâ ommat Kanjeng Nabi. Sè abhâjâng ommat Kanjeng Nabi. Èrèkan pas malaèkat asoro maso' ka naraka. Abâ' maso' ka sowarghâ kadhibi'. Abu Kani sarèn, jhâ' bong-sombong kaulâ bân sampèyan. Èngghi kaulâ èparèngè cokop bi' Pangèran. Andi' roko' sè èkabelliyâ, andi' bâlânjhâ sè èkabâlânjhâ'â. Coba padâ ta' andi' roko' bân bâlânjhâ, padâ ta' èpangghi sè dhâddhi malèng sanyowi, yâ. Èngghi. Èngghi nè'-binè' kanto. Ghi' onèng ka bhâlâ, ghi' onèng ka tatangghâ. Todus ka bhâlâ, todus ka tatangghâ. Coba hidup di tengah kota. Lakèna matè, bhâjâna tadâ', rèng towana tadâ', apa sè nga' nyondul kèya? Waliyadzubillah, mandhâr salamet. Mangkana sokkor sampèyan, torè papaduli ka tan-tarètanna. Jhâ' torot, aro mursal, torot mursal. Ampon jhâ' kadhi ka'dinto. Torè kasih sayang. Kanjeng Nabi ka'dinto rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi bulân Maulid mangkèn èraya'aghi. Arap pèrak kaulâ bân sampèyan. Asakalangkong, èpajhâu dâri kehidupan jahiliyah. Jhâ' sakèng adâ' Kanjeng Nabi, sènga' sampèyan kèta' otang kanto. Saporana, sènga' sampèyan ta' akoca'an, ta' asarongan kanto. Pojhur bâdâ Kanjeng Nabi, onèng kamma majhâdhi, onèng kamma bhâlâ, onèng kamma ghuru, kamma haram, kamma halal. Mon tadâ' Kanjeng Nabi, tadâ' bhidhâna bân embi', Pak. Onèng embi', pakè embu'na sakè'. Kaulâ bân sampèyan andi' tata krama, Pak, rèng seppo, ghuru, nèka sampè' akan surban, bânnè kèng pan-palengngen kèng surban, kassa. Èngghi Kanjeng Nabi, kassa. Èngghi ghâlânon saporana, panèka sampè' para ghâlânon acaramah. Ta' bâdâ nyamana ghilâ, nè, nè. Wa'-buwa'an, ta' onèng napa artèna, kèng ta' èbuka. Èsabâ' yâ, kan dâri ngormat, ngormat ilmu, ajhâr ka pasèra, èajhâri Kanjeng Nabi. La budda an natayaqqan bi anna dinana dinu akhlaq wa dinu adab. Kaulâ bân sampèyan kodhu onèng, tanèng bhunten, kodhu yakin bahwa agama kita adalah agama etika, agama tata krama. Mangkana kaulâ bân sampèyan è bulân Maulid mangkèn ajhâr tata krama. Oke, ilmu sè langngè', mon tadâ' tata krama, jiyâ, deh. Mon oke ilmu bânnya', mon tadâ' tata krama, ngelengis, deh. Èngghi. Kan kaulâ bân sampèyan pakowat tata kramana. Sènga' jhâ' dina'aghi kultur sè bâdâ è Sumenep. Khas Sumenep mon ta' bersimpangan, mon ta' bertentangan dengan syariat, sènga' jhâ' budhâ. Tahlil. Terhad sehat tahlil, jhâ' modâ tahlil, jhâ' mènta'aghi tahlil. Nèka tata krama nyaman ka bângaseppo. Abit dhina'aghi lakona bângaseppo lambâ'. Mon rèng mangkèn asakola pènter asakonè', apa nèka kafirraghi? Sakejjhâ' bit, sakejjhâ' panèka, sakejjhâ' panèka. Mangkana Islam panèka multikultural. Kan ghâlânon, ghâlânon. Pak, Asli, Pak, mon kèng atoro' jibilliyatur Rasul, kabiyasaan Kanjeng Nabi, panèka kaulâ bân sampèyan bânnya' ta' atoro', Pak. Orèng mon atoro' kabiyasaan Kanjeng Nabi, ka'dinto, Pak, ollè ghânjhârân. Kor niyat atoro' Kanjeng Nabi. Conto, mon adhâ'âr sakalowarga, jhâ' aèn-laèn. Jhâ' aèn-laèn, mon napa? Eppa'na kan malèn, embuna kan malèn, ana'na kan lagghu'. Kanjeng Nabi ta' ngajhâri nangghâ' ka'dinto. Kanjeng Nabi panèka mengajarkan makan bersama. Mon marra ala sahnin wahid, atas ghâlânon talam sèttong. Ana' binè maèna, ajhârina, ayo na' ngakan, na'. Sehingga bisa binè pottrana, "Cong, mon ngakan bân sè kanan, na'." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kul biyaminik." Bisa binè pottrana padâ. Cong, patènès, Cong. Mon ngakan, na'. Ayo na', bismillah, sambillah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim." Pas ana'na nyambu'i tengnga. Na', jhâ' è tengnga, na'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Barokah è toron bun tengnga, na'." Berarti mon mè' kakè kala sè bun tengnga, barokah è kita toron, na'. Dhâddhi sengaja, Pak. Mon mangkèn jhâ' saworana. Aslina arèng-kèrèng, panèka kaulâ bân sampèyan. Aèng jhâ' atoro' tradisi lama panèka, Pak. Arèng-kèrèng, ini seharusnya, ini kan, talam sèttong. Manabi Mekkah, Pak. Èngghi, manabi Mekkah. Leres, ghi? Manabi Mekkah, manabi amaulid, panèka kalowar talam, deh. adâ'ân ka tang. Makè ulama rajâ dâri kamma bhâi. Kaulâ marè, mon, amolid sè èadili Habib Umar bin Afif. Kaulâ marè abhâjâng pat-rampat bân Habib Umar bin Afif. Panjheng jidân kaulâ lambâ' è Mekkah biyasa. Kaulâ lambâ' ngajhi dâ' Mat Umar. Habib Syekh Ubaidillah Al-Qas. Kaulâ lambâ' ngajhi dâ' Sayyid Ahmad. È dâlem Sayyid Ahmad bâdâ maulid. Sakalè bhâdhân kaulâ tokang takèngnga tala malem. Nèka biyasa. Kèng coma mon Indonesia, pas yo bâ' tala mana kadhi ka'dinto. Positif sampèyan ghighiri orèng. Apa napa? Tinggal. Karena bânnè hal sè wajib ka'dinto. Torè la nikmati. Ngangghuy pèrèng saos. Leres ènggi? Nah, kèng coma, kaulâ bân ajunan sadhâjâ mon atoro' Kanjeng Nabi, silakan toro', tapè bânnè nyem-nyempon. Bânnè amolong bân rèng-orèng. Conto, mon adhâ'âr panèka sonnat ajheppong, deh. Lalu ènggi, saporana ènggi, nangka soko ènggi. Tadi, coba oleh makan di Kanjeng Nabi, èpakon berhenti sebelum kenyang. Misal lambung sampèyan. Adhâ'âr jhâ' kadhi ka'dinto manfaat, adhâ' tabu' nèka ètekkan bi' pokang. Dhâddhi dhuli kenyang. Ènggi mon nèngkong, tè, asèla positif. Duh, bèrè. Ènggi. Pon. Kèng ta' nèngkong, tè. Mon sampèyan atoro' sonnat Kanjeng Nabi, nèngkong. Karena kaulâ bân sampèyan kodhu andi' tata krama. Dhâddhi, mon iyâ dhân kèyaè ajheppong sampèyan, "Min sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Nèka berarti sampèyan èlmona bâdâ, kèng akal tadâ'. Tèngkana tadâ'. Leres ènggi? Oh. Semma meneh teggor di seseppowan, asiwak. Asiwak nèka kan sonnat. Orèng asiwak panèka sonnat hokom. Bahkan orèng sunnah muakkadah, orèng asiwak panèka, Pak. Setiap mau wudu, salastarèna wudu, mau sholat, setiap fi kulli hal. Kaulâ bân sampèyan panèka èsonnataghi asiwak. Carana asiwak nèka tegguna saka'dinto. Ampon èjhâlin kabbhi. Sè ta' langkong mon Indonesia ta' biyasa orèng asiwak nya'-bânnya'an orèng, Pak. Dhâddhi mon bâdâ rèng adhâ'âr, mon è Arab panèka biyasa asiwak saka'dinto. Apa napa? Karena bânnè aib, orèng ta' bâji'. Karena orèng asiwakan kabbhi. Kèng mon è Madhurâ sampèyan maca siwak sonnat, mon bâdâ rèng adhâ'âr, nyelenseng ghellem bânnè padâ nyelenseng. Dhâddhi sampèyan ta' andi' saporana. Orèng kadhi ka'dinto, akalla tadâ' makè èlmo bâdâ. Leres ghi, nèka sè nyaman Islam panèka identik dengan tèngka. Kanjeng Nabi ta' kèra bisa nyabârraghi Islam, mon Kanjeng Nabi polong toju' ta' ghânteng. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan harus menyesuaikan. Mon marè adhâ'âr, èsonnataghi, è dhâlem Islam ka'dinto, untuk ngala' butèr sè cèka'na lanang, Pak. Jhâ' langsung abâcco, nèser butèr ka sè nangès, kan, Pak. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ, mon marè adhâ'âr, pakon, ini pampanya dengan apa, masuk ka'dinto. Ini ta' dinas. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ, adhâ'âr, atoro' sonnat Kanjeng Nabi Muhammad, akadhiyân jhângan-jhângan molod, mon bâdâ trabân-trabân. Waras angèn ghulâ, Dok. Bânnè pas langsung èsèlè. Wah. Ta' mèlo kan, Jan. Bânnè polè sè ta' nyangghuy, Jan. Pas langsung ècolongo bân tanangnga. Èsarè ghing-ghâghing, ta' kennal nyarè kalemmar, rasana. Bâji' orèng rèng. Mangkana kaulâ bân ajunan sadhâjâ, è dhâlem Islam, èajhârin tata krama. Leres ghi? Èajhârin tata krama. Islam ka'dinto identik dengan tata krama. Pon. Orèng adhâ'âr ka'dinto èpakon adhâbu, pakon abhânta. Èpakon rèng lambâ', "Dong, mon ngakan jhâ' abhânta'an." Sè larang mon abhânta'an orèng. Tapè mon abhânta manfaat, abhânta èlmo, abhânta apa napa? Abhânta ibadah, abhânta silaturahim, nyapa sabâlâ. Lebbi dianjurkan adhâbu mon teppa'na adhâ'âr. Kaya adhâ'âr panèka ta' bânnya' abin. Èngghi, apa napa? Aib, Pak. Orèng adhâ'âr bânnya' abin panèka aib, Pak. Aib, Pak. Kita nunggu. Kita tidak berarti. Tinggal di sama di saos. Èngghi. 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 Sehat, Pak. Leres, ghi? Èngghi. Pon. Maka dari ka'dinto, Pak, Islam ka'dinto identik dengan akhlak. Bulân Maulid è sa'at mangkèn, kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Alèngghi è tempat ka'dinto, terro introspeksi diri, mateppa' akhlak. È bulân Maulid ka'dinto, ghân èpabâdâ bi' para ulama, Maulid ka'dinto polana ngajhârin kaulâ bân ajunan sadhâjâ atoro' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pon. Atoro' è dâlem ponapa, napa? È dâlem segala bidang. Torè kaulâ bân ajunan sadhâjâ atoro'. Utamana atèna kaulâ bân sampèyan. Torè atè panèka bersè. Atè panèka bersè. Karena segi mon sampèyan atèna bersè, sèttong odi' tennang, nomer dua odi' nyaman, nomer tello' du'ana mustajab. Du'ana mustajab. Pon. Orèng bersè atè ka'dinto kadhi ponapa? Ta' èrèyan, ta' hasadan, ta' dendaman, ta' bâji'ân. Tapè justru ghighirra bânnè kèng ghighir pegghel, ghighirra bânnè kèng ghighir bâji', ghighir kèng adidik, ingin niat menyampaikan agamanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana è bâli'na polè, è bâkto ka'dinto dân kaulâ èghighiri orèng, apa-napa? Huh, jhâ' la kèyaè satèya, lora satèya ngellèf è lem-malem. Dân kaulâ ajâwâb, "Pa', ngellèf dân kaulâ. Rajâna ghânjhârânna bân bhâjâng dân kaulâ. Di saat kaulâ abhâjâng malem." Apa-napa? Polana dân kaulâ ngajhârin orèng tentang hokom. Mangkèn è pong-kampong panèka lebur ka maulid, lebur ka tahlil, spiritualitasnya nèka tinggi. Mon bâdâ tarawih neng adâ', tapè ka hokom, ka syarè'at, bohong kalian. Ngaku cinta dâ' Allah, tapè sampèyan ta' patuh dâ' syarè'at Allah. Jual beli bânnya' ta' ghenna mangkèn. Coba lagi. Contoh. Sepeda blongan, kecoan. Jual beli pasar sih. Tapi beli. Din-ghâdin. Mangkèn bânnya' ta' bèrès. Ghâdin panèka nyarè pèssè, bânnè nyarè bhârâng. Kè, andi' pèssè, engko' ngènjhâm 1 juta. Mon adhâbu hokom sè mu'tamad, engko' ngènjhâm pèssè 1 juta, Kè. Mon lagi ta' parcajâ, iyâ tang HP bisa engko' èbâghi jaminan. Iyâ tang sendok èbâghi jaminan. Ta' ollè angghuy, kodhu sabâ'. Positif. A1 ta' kèra bânnè. Èngghi. Orèng mangkèn nyarè bhârâng. Bâdâ sepeda, yâ, bâdâ, yâ. Orèng butuh sepeda. Bânnè butuh pèssè, yâ. Butuh sepeda. Seharusnya hadis apa? Manabi hokom sè bhender, kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' ollè ngangghuy kecuali kalabân èdina. Itu pun sè ngangghuy èdina ka'dinto, ta' ollè persangkaan dhâri adâ'. Itu pun menurut pendapat sè mu'tamad, makè la èdina ta' ollè angghuy. Karena pagghun rogi ka'dinto, Pak. Abbâna sajân tèpès, olèn teggor. Pernah polè ghellâ'. Mungkin dhâddhi rogi sè ngènjhâm pèssè kassa rogi. Ah, dhâddhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ è sa'at mangkèn. Ngènjhâma pèssè, maènjhâma pèssè, mon ta' abâlâ, ta' kèra berri' bi' orèng mangkèn. Saporana, lambâ' nyarèya riba, lambâ' nyarèya bunga, lambâ' nyarèya rentenir, nampun ka kota, mangkèn lagi bisa bânnya'. Apa jhâ' muncul, kana'? Apa muncul kok moja bhâi? Apa dia pada takut kan, gitu? Bunyi banget. Apa jhâ' pegghel, yang menyampaikan kalau PLN, PLN, ya. Yang PLN, ya? Oke. Betul. Berarti PLN sudah beres. Semua manusia tidak itu harus bagus lagi. Amin. Amin. Oh, saat itu lanjut sekejap lagi. Oh. Hokom ghâdhin. Manabi è dâlem Islam, èngghi panèka sè lo' ghulâ kodhu dhâddhi jaminan, Pak. Ta' ollè angghuy. Kèng emang mon èpaghâdhi 10 juta, tebbhussa 10 juta. Mangkèn ghâlâna, paghâdhi 10 juta, mènta tebbhus 15. Panèka ghâlâna saporana, maènjhâma pèssè kadhâng, engko' ngènjhâma pèssè, engko' èbâghi bâdâ bârâmpa. Orèng akadhi ka'dinto jelas rentenir. Di saat orèng ka'dinto bhuto pèssè, èkabâlânjhâ, bhuto panèka, justru èperras, sènga' bâdâ karma è dhunnya. Èngghi? Sènga' bâdâ karma è dhunnya. Jhâ' ta' santa' merras orèng, ghulâ bân ajunan sadhâjâ. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Ampon, èpaterrang mandhâr kaulâ bân sampèyan terrang kobhur. Amin. Makanya dalam hal ka'dinto, Pak, ngastètè kaulâ bân ajunan sadhâjâ akad jual beli. Lerres, ghi? Pon, akad tang-otang. Yâ, Kak, kaulâ macècèl HP, Pak, ka sampèyan 5 juta. Kaulâ mellè HP 5 juta, bi' kaulâ èpacècèla ka sampèyan, èpaotanga, silahkan bi' sampèyan ècècèla. Bi' dhân kaulâ èpaotanga 7 juta. Nèka ollè. Daripada sampèyan yâ bi' engko' èpacècèla 5 juta. Jadi, hubungan per bulan sekian per bulan. Di bulan cocok 7 juta kèya. Nèka akad kalèro. Nèka nyamana riba. Kèng mon kaulâ bân sampèyan, yâ, tè. Bi' sèngko' 7 juta, èjhuwâl 7 juta, engko' mellè 5 juta, kèng bi' sèngko' 7 juta, ècècèl ta' apa? Ta' masalah ketika itu. Mon tellat jhâ' dendha. Mon ta' tellat, ta' apa ngoroman. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sadhâjâ sa'at mangkèn, torè-torè mangkèn, pateppa'. Mon sampèyan ngako lebur ka molod, lebur atarawih, lebur atahlil, lebur ka ulama, lebur ka pangajiân, torè taat ka hokom syariat ka'dinto. Lerres, ghi? Mon rèng binè', saporana, mon rèng binè' jhâ' lebur bongkar aurat. Malè sesuai, mon pas ana' ka'dinto bânnya' sè adârusan, ghi? Torè kotodus kadârusanna. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ pata'an, siap ta' pegghâ' sabâlân, siap ta' pegghâ' satatangghân, siap ta' ngoca'è orèng, siap ta' rasanana orèng. Demi Allah, maulid ka'dinto amanfaat ongghu ka sampèyan. Tapè di sa'at sampèyan marè maulid, kalowar dhâri bulân Molod, sè bu-ibu la pagghun lebur agosip, sè pa'-bapa' la pagghun ngècèng ta' abhâjâng, terros amburadul, berarti molodda sampèyan panèka tadâ' ghunana. Dhâddhi, maulid ka'dinto bukan tentang ta' rèng mon bâdâ ul-daul, sampèyan nèka 17 Agustusan. Èngghi, lomba balap karung, marè panèka ampon, kita siap. Tapè manabi maulid, kaulâ bân ajunan sadhâjâ, nyambi asmana Kanjeng Nabi Muhammad, panèka sè ètolès. Dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bi' sampèyan. Kaulâ bân sampèyan alèngghi ka'dinto. Coma sa' jhâuwâ dhâri akhlak Kanjeng Nabi. Torè terrapaghi mangkèn. Torè mon bisa abhâjâng, èngghi. Mon terro becca' kalakowanna sampèyan molaè dhâri bhâjâng, Pak. Èngghi. Bhâjâng, tè, èngghi. Tè, abhâjâng, èngghi. Insyaallah abhâjâng kabbhi ka'dinto. Amin. Bu, abhâjâng, èngghi. Jhâ'-kajhâ'. Mon ta' empan èman ka lipstik, ngala' wudu ghâllu sabellunna pasang lipstik. Èngghi, mon èman ka eyeliner, maskara, foundation, sunscreen, èngghi, sènga' awudu ghâllu bhuru padândân sampèyan. Sènga' jhâ' dina'aghi bhâjâng. Kaulâ bân sampèyan mon dina'aghi bhâjâng, panèka jhâr-ghânjhir è antarana Yahudi bân Muslim. Artèna kaulâ bân ajunan sadhâjâ sènga' ta' ètolongaghi sareng ajunan Allah. Mangkana orèng ta' abhâjâng positif nyèpper ka naraka, deh. Orèng ta' abhâjâng positif nyèpper ka naraka. Mangkana kaulâ ngoca', sè nyabung, sè teppa'na sè neggu' ajâm, sabâ' ajâm ghâllu, ayo abhâjâng. Sabâ' HP-na sampèyan, sabâ' ayo abhâjâng. Pola kalabân bhâjângnga sampèyan ambu rè-narè ollè hidayah dhâri Pangèran. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ jhâ' loppaè maulid ka'dinto mengimplementasikan hukum-hukum syariat kepada perilaku kita, sehingga kita ini taat kepada syariat. Torè abhâjâng sè lèma' bâkto. Tekka ghâlânon, tekka 5 mennit bhâjângnga sampèyan. 3 mennit namong sebbhut mungkin, 3 mennit cokop ka sampèyan. Tinggal jhâ' bita-bita bhâjâng. Kèng jhâ' kas-kaso'è maènan. Èngghi? Tinggal ajhâr khoso' dâlem bhâjâng. Kabbhi kalakowanna dhunnyana sampèyan bèrès. Akhèratta sampèyan bèrès. Ècapo' bhâjâng ka'dinto, tè. Karena insyaallah kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng bhâjâng dhunnya akhèrat. Amin. Ka'dinto sè bisa èsampayaghi bi' dhân kaulâ. Nèka tarjemahan dhâri berjanjina sampèyan, dhâri dia, apa, Maulid Diban, dhâri Syarrafal Anam, atau Asyrafal Anam, atau Asyraful Anam, jhâ' pon rèng mangkèn. Sè èbâca sallallahu ala Muhammad, sè nganjeng, sè molèna èbâca toju' bhâghilâ, nèka tarjemahan. Nèka semuanya akhlak kalakowanna Kanjeng Nabi Muhammad, kalakowan-kalakowan bhâghus kabbhi ngajhâri dhâ' kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Torè, sè pegghâ' sabâlâ'ân, torè dhuli sambung. Sè pegghâ' tatangghâ, torè dhuli sambung. Sè lebur nyakè'è tatangghâ, torè dhuli sambung. Sè lebur azina, torè dhuli abinè. Mon la andi' binè dhuli azina, abinè polè. Èngghi? Ambu jhâ' selingkuh. Ambu jhâ' ca'-kaca'an. Mon kapan lebur terro lakè, dhuli ngoca' kapan ko' terro lakè, Pa'. Ghânèka ghi. Ko' terro binè, Pa'. Sènga' ambu jhâ' abâdhi ka'dinto. Torè belajar hidup agamis, belajar hidup yang religius. Ollè ghulâ bân sampèyan, ollè barokah maulid. Todus karè molodhâ. Todus karè masjidhâ, masjidhâ kosong tadâ' sè berjemaah. Todus karè molodhâ, enjâ' lebura sholawat, enjâ' lebura Kanjeng Nabi, ghi' lebura pèsowan orèng, ghi' lebura du'aaghi jhubâ' orèng. Torè, kor-akor ghulâ bân ajunan sadhâjâ, mandhâr dhâddhiyâ orèng sè jhejjhek, salamet dhunnya akhèrat, alam kobhurrâ insyaallah lega kabbhi. Amin. Amin. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.